Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкара професси пӗлӗвне тӗрӗслеме. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче Пӗтӗм Раҫҫей Олимпиади пуҫланчӗ. Чи пултаруллисене анне кӳлепи. Ҫак кунсенче Шупашкарти вуннӑмӗш кинофестиваль вӗҫленчӗ. Республикӑра ҫураки малалла пырать. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 199 пин гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче акнӑ. Ку планпа палӑртнин 96 проценчӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 7 пин гектар лартнӑ. Хуҫалӑхсем ҫӗрулми лаптӑкне ӳстернине палӑртса хӑвармалла. Эппин, ӑна сутлӑха кӑларассипе тивӗҫлӗ шайра ӗҫлемелле. Кун пирки паян министерство та ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Там всегда участвовали и участвуют. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑхсенче ҫӗрулми управӗсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлесе сутлӑха кӑларассипе ӗҫлемеллине каларӗ. Типтерлӗ хутаҫсене тултарнӑ ҫӗрулмие туянма та кӑмӑллӑ. Ӗҫлекене патшалӑх пулӑшать. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал агропромышленноҫ комплексне аталантарма федераци хыснинчен 2 миллиард та 331 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 10% нумайрах. Ларура ҫынсене ҫуллахи кану тапхӑрӗнче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелли майсене те тишкерчӗҫ. Кӑҫал ҫанталӑк хӗвел ӑшшипе савӑнтармасть пулин те шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрленипе пӗрех ӗнтӗ. Чӑваш Енре 14 пляж тата кӳлӗ юхан шыв таврашӗнче ятарласа уйӑрнӑ 14 вырӑн ӗҫлӗ. Тӗп хулари пляжсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫынсене йышӑнма хатӗр пулӗҫ. Водолазсем шыва тӗрӗсленӗ, вӑл ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах шывра ҫӑлмалли тата пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли хатӗрсемпе, медикаментсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтерӗҫ. Пляжсенче видеокамерӑсем тата полицие васкавлӑ чӗнмелли пускӑчсем вырнаҫтарӗҫ. Статистика тӑрӑх, инкексен 80 проценчӗ юханшывсемпе пляжсене хӑрушсӑрлӑх хатӗрӗсемпе тивӗҫтерменнипе пулать. Хальлӗхе Улатӑр, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Тӑвай, Елчӗк районӗсенче тата Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенче шыва кӗмелли вырӑнсене кирлӗ пек хатӗрлесе ҫитермен. Ларура хулапа район администрацийӗн ертӳҫисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине, юхан шывсем санитари тӗлӗшӗнчен тивӗҫтермеллине каларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Тӗлпулу Пӗрлехи Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗнче иртрӗ. Тахҫанах хускатнӑ ыйтусене хурав тупайман ҫынсем республика Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса канашларӗҫ. Тӗп хулари чӑрмавсемпе районсенчи лару-тӑрӑва кулленех курса тӑракансем ҫине-ҫине ыйту пачӗҫ. Шупашкарти Татьяна Фоминана хӑй пурӑнакан нумай хутлӑ ҫуртра лифт ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Шӑпӑрлансене виҫӗ ҫула ҫитичченех ача пахчине вырнаҫтарма майсем тума пултаратпӑр пулсан лифта та кӑҫалхи виҫҫӗмӗш квартал валли тума вӑй ҫитеретпӗрех, шантарчӗ Михаил Игнатьев. Шупашкарти пӗрремӗш ятарлӑ шкул ҫумӗнче ҫуран утмалли каҫӑ ҫукки те чӑрмав кӳрет иккен. Ансӑр ҫул ҫинче машинӑсем иртсе каясса кӗтсе тӑракансен хӗлле пулсан кӗртӗшнӗ, кӗркунне, ҫуркунне вара лачакана кӗрсе тӑма тивет. Чӑн малтанах кунта вӗренекен сусӑр ачасен. Етӗрнесен ҫурт-йӗр таврашне газ кӗртме май ҫукки нуша кӑтартать. Халӑха пайласа панӑ 76 ҫӗр лаптӑкӗнчен 25-шӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен харпӑрлӑхне куҫнӑ пулсан та. Тата ӗмӗрхи ыйту ҫул ҫукки. Вӑрмар районӗнчен ҫитнӗ Владимир Жирнов хӑй ял-йышне хута кӗрсе сӑмах илчӗ. Тӗл пулура хускатнӑ ыйтусене ырана хӑварма юраманни куҫ кӗрет. Кӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ лайӑх ӑнланчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Чӑваш Ен ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери куна хатӗрленет. Уяв программи анлӑ та пуян пулӗ. Шупашкарта калӑпӑр пурӗ алла яхӑн ӗҫ-пуҫ иртмелле. Кун пирки паян тӗп хула администрацийӗнче иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи шӑпӑрлансене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Уяв кунӗнче парнесемпе савӑнтарӗҫ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ачасен пурнӑҫне телейлӗ тӑвас тесе пур ӗҫе те чунтан тӗплӗн тумаллине аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа педагогсемпе ашшӗ-амӑшӗсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура ытти ыйтусем тавра та калаҫрӗҫ. Ҫу кунӗсем ҫитсенех Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Атӑл леш енне вӗренӳ форумне васкаҫҫӗ. Регионсем хушшинчи ҫамрӑксен хули форум Буревестник кану лапамӗнче иртӗ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен ӗҫлӗ. На сегодняшний день заявки на участие в форуме. Паянхи куна форума хутшӑнас текенсем 550 заявка панӑ. Пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксем валли пилӗк вӗренӳ лапамӗ йӗркеленӗ. Ӗҫӗ предприниматель, уҫӑ хула, волонтер ӗҫӗ, технологисем, масс-медиа. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ йӗркелӳ тата кану лапамне хӑтлӑх кӗртес ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен вӗҫлемеллине каларӗ. Паян Шупашкарта професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиади уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи колледж-техникумсенче вӗренекен студентсем килсе ҫитрӗҫ. Мӗншӗн тупӑшӑва ирттерме пирӗн хулана суйласа илнӗ ачасем хӑйсен пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ӑҫта кӑтартӗҫ? Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Ставрополь, Красноярск, Крым, Оренбург пурӗ професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиадине федерацин 50 ытла регионӗнчи чи пултаруллӑ та хастар студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта килекенсенчен кашниех вырӑнти тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫисем шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑмӑрту хӗрӳ те кӑсӑклӑ иртесси куҫкӗрет. Надежда Успенская ӗнер Шупашкара Мурманск хулинчен самолетпа вӗҫсе килнӗ. Чӑн малтанах Шупашкар илемӗ тӗлӗнтернӗ ӑна. Настроение хорошее. Хула мана тӳрех килӗшрӗ. Пирӗн пӗтӗмпех урӑхла Мурманскра. Йывӑҫсем пӗчӗккӗ, кунта вара чӑннипех те илемлӗ. Ку олимпиадӑна лекнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Ӑна хатӗрленнӗ май чылай ҫӗннине пӗлтӗм. Калӑпӑр, геодези енӗпе пӗлӗве аталантарма май килчӗ. Мурманскран Шупашкара ҫитме 1600 ҫухрӑм. Пӗрисем олимпиадӑна лекме ҫакнашкал ҫула парӑнтарнӑ пулсан чӑваш пикин Анна Симаковӑн вара тӑван техникум чысне хӳтӗлеме тӳр килнӗ. Килте стенасем те пулӑшаҫҫӗ тесе ахальтен каламан ӗнтӗ. Ку чӑнах та тӗрӗс япала. Пирӗн техникумра чи лайӑх оборудовани. Олимпиадӑна эпӗ питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ют чӗлхерен вырӑсла куҫарнӑ, тест ыйтӑвне хуравланӑ. Геодези енӗпе те чылай тӑрӑшнӑ. Эпӗ архитектор пулма ӗмӗтленетӗп. Асӑннӑ олимпиадӑна хутшӑнни вара ман ӗмӗте пурнӑҫлама хушма пулӑшу парӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, олимпиадӑна килсе ҫитнӗ яшсемпе хӗрсен тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт пулмӗ. 3 куна яхӑн иртекен тупӑшура хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме те, пӗр-пӗринпе туслашма та, кӑсӑклӑ экскурсисене хутшӑнма та пултарӗҫ вӗсем. Професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиадине ирттерме пирӗн региона ахальтен суйласа илмен. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн пуян никӗсӗ те ҫакнах ҫирӗплетет. Халӗ эпир паянхи сантехника лабораторинче тӑратпӑр. Кунта вырнаҫнӑ ятарлӑ датчик тӗслӗхрен шыв илес хӑрушлӑхран хӑтарать. Халӗ вӑл мӗнле ӗҫленине эпӗ сире кӑтартса паратӑп. Ҫапла майпа прибор ҫине шыв лексен тӳрех сасӑ сигналӗ ӗҫлеме тытӑнать. Хыҫҫӑнах крантан юхакан шыв хӑй тӗллӗнех юхма чарӑнать. Кун пек ӑслӑ техникӑна вара кашни пӳлӗмрех вырнаҫтарнӑ. Студентсем вӗсемпе вӗренӳре кулленех усӑ курса диплом илнӗ ҫӗре професси пӗлӗвӗллӗ ӑста специалистсем пулса тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Иртнӗ эрнекун ҫӗрле Шупашкарта пысӑк инкек пулнӑ. Чапаев ячӗллӗ пӗрремӗш урамра пурӑнмалли ҫурт ҫунса кайнӑ. Пушарта 4 ҫын вилнӗ, 37 ҫулхи хӗрарӑмпа унӑн 3 хӗрачи. Инкек пулнӑ вырӑна пушар хуралҫисем темиҫе минутранах ҫитнӗ. Анчах йывӑҫ ҫурта ҫулӑм пӗтӗмпех ярса илнӗрен кил хуҫисене ҫӑлса хӑварма май килмен. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Йывӑҫ пӳрт 2 хваттерлӗ пулнӑ. Тепӗр хваттерте пурӑнакан арҫын хӑтӑлса юлнӑ. Ҫунса кайнӑ пӳрте 1936 ҫулта лартнӑ пулнӑ. Вӑл кӑмакапа хутӑнса тӑнӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, хӗрарӑмпа унӑн ачисем угарлӑ газпа чыхӑнса вилнӗ. Следстви мӗншӗн пушар тухнине тӗпчет, начар электропроводкӑран тухма пултарнине тӗрӗслеҫҫӗ. Халӗ вара следовательсем свидетельсемпе допрос ирттереҫҫӗ, судпа медицина, генетика тата пушарпа техника экспертизисем ирттереҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 10-мӗш кинофестиваль вӗҫленчӗ. Тӗп хулара тата районсенче пурӑнакансем ҫӗре яхӑн кинофильм курса киленчӗҫ. Паллӑ актерсемпе тата кинорежиссерсемпе тӗлпулусем, мастер-классем пулчӗҫ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Шупашкарти кинофестивалӗн тӗп пахалӑхӗ ҫамрӑк та пултаруллӑ кинорежиссерсемпе вӗсен кинофильмӗсене сарма пулӑшни, вак халӑхсен пуянлӑхне кӑтартса пама май пани. Пирӗн республикӑра культурӑна аталантарассишӗн чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Районсенче кинотеатрсем йӗркелеҫҫӗ, кино курмалли ҫӗнӗ йышши оборудовани туянаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ кинофестиваль лентисене районсенче те пысӑк экран ҫинче курма май пулчӗ. Фестиваль вӗҫленсен мала тухнисене анне кӳлепипе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ гражданлӑхпа патриотизм темисене кинора ҫутатнӑшӑн ятарлӑ парне парса хавхалантарчӗ. Ӑна СССР халӑх артисчӗ Майя Газиляметова тата режиссер, сценарист, этникӑпа регионсенчи фильмсен жюри председателӗ Хаджакулин Арлиев тивӗҫрӗҫ. Эпир паян сирӗнпе пӗрле 10-мӗш кинофестивале хутатпӑр. Хупнӑ май хатӗрленме пуҫлатпӑр 11-мӗш фестивале 2017-мӗш ҫулта май уйӑхӗнче эпир паянхи куна уже ӗҫе пуҫаратпӑр. Сирӗнпе пӗрле хатӗрленсе йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел ирттерсе ярма пирӗн пӗтӗм килнӗ хӑнасемпе, режиссерсемпе, продюсерсемпе нумай ӗҫ туса ирттермелле пулать. Тӗп парнене кӑркӑссем ӳкернӗ «Аттепелӗ» фильм ҫӗнсе илчӗ. «Иван» кинофильмре вылякансем «Чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ» номинацире Полина Гухман тата «Чи лайӑх арҫын ролӗ» номинацире Кирилл Полухин мала тухрӗҫ. Куракансем вара «Костер на ветру» фильма кӑмӑлланӑ. Чи лайӑх фильм Салават Юзеев ӳкернӗ «Любовь до гроба» пулчӗ. Я считаю, кино Эпӗ шутлатӑп, кино культурӑпа юрӑ-ташӑ витӗр пире пӗрлештерет. Ҫак тӗнчене вӑйлӑрах, лайӑхрах тата ырӑрах тума май парать. Кино чӑнах та пире лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелет. Раҫҫейри Инди посольствирен пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Кӑҫал 10-мӗш кинофестиваль туйӑмлӑ та кӑсӑклӑ фильмсемпе пуян пулчӗ. Тӗп хуламӑрта ҫакӑн чухлӗ пултаруллӑ режиссерсемпе продюсерсене, актерсемпе кинокритиксене пӗр вӑхӑтра пӗр чӑмӑра пухман та пуль. Кино курма кӑмӑллакансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Республика кӑларӑм валли Дина Гусова, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Ҫак кунсенче чӑвашсем пурӑнакан регионсенче Акатуй уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Пушкӑрт тӑрӑхӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Тюмень хулине ҫул тытрӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем, Чӑваш наци радио хастарӗсем Алексей Ивановпа Ирина Лампасова тата Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева. Мурманскран Байкал таран ятпа иртекен Акатуя Чӑваш Енрен тухса кайнӑ делегаци ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Тюмень хулинче пулчӗ. Уяв халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленчӗ. Акатуя регионти ҫичӗ район хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех виҫӗ хула, вӑл шутра Екатеринбург тата Нефтеюганск. Паянхи программа та ҫав тери анлӑ. Чи малтанах ӗнтӗ куракансем эсир курма пултаратӑр, ҫакӑнта куравсем ӗҫлеҫҫӗ. Ирхине 11 сехетренех кунти вӑхӑтпа килсе курма пулать ӑсталӑхне, чӑвашсем мӗн тума пултарнине. Каярах вара уявра тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те пулаҫҫӗ. Ачасем валли ятарласа, аслӑ ҫулхи ҫынсем валли ятарласа илемлӗ концерт та пулӗ. Акатуя пуҫлӑпӑр пуринпе те пӗрле. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет, Чӑваш наци конгресӗ те ятарлӑ программӑпа савӑнтарӗ Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсене. Ака-суха йӑли-йӗркине кӑтартнипе пуҫланчӗ уяв программи. Тюменьри Акатуя Чӑваш Енри делегацисӗр пуҫне Раҫҫейри тӗрлӗ регионсенче пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитрӗҫ. Встречайте делегацию из города Екатеринбург! Чӑваш делегацине наци конгресӗн президентӑн ҫумӗ Валерий Клементьев ертсе пычӗ. Делегации руководителей Крымской Республики, Чувашской национальной культуры автономии. Ҫак ҫул ҫӳревре куратпӑр пирпе пӗрле нумай-нумай регионсан. Кунта Крымран та пур, Чулхуларан та пур, Чӗмпӗртен те пур, Сарӑтуран та пур, ытти ытти ҫӗртен. Пирӗн тӗллев, тӗп тӗллевӗ чӗлхене упраса хӑварасси, йӑла-йӗркене, культурине упраса хӑварасси, упраса хӑварасси анчах мар, малалла вӑйлӑ туйӑмпа чӑвашсем пӗрле пухӑнса хамӑр культурӑна ҫӳлти шая ҫӗклемелле пирӗн. Эпир куравсемпе малалла паллашатпӑр. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ хамӑр ҫумра чӑвашсене курма, чӑваш юнлӑ, чӑваш чунлӑ ҫынсемпе паллашма. Эп хам Сӗнтӗрвӑрринчен. Сирӗн Сӗнтӗрвӑрри ятлӑ ял пур? Ҫук, Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрринчен. Хӑш ялтан? Пӗччен хыртан. Айтӑр саламлатпӑр пӗччен хырсене. Пӗччен хырсене салам. Паянхи Акатуя чӑнах та халӑх йышлӑ килсе ҫитнӗ. Тӗрлӗ хуласенчен, тӗрлӗ ялсенчен чӑвашсем кунта пӗрле пуҫтарӑннӑ, пӗр тӗвве ҫыхӑннӑ. Ҫак самантра вара эпир Екатеринбург хулинчи чӑвашсен культура автономин пӗрлӗхне куратпӑр. Пилеш ушкӑн пирӗн умра. Сисӗмӗр аван. Ирех тӑрса тухрӑмӑр та ултӑ сехет килтӗмӗр. Ну вот, ҫитрӗмӗр сирӗн пата. Ҫулӗ такӑр пулчӗ. Такӑр пулчӗ. Чӑвашсене юратни, хӑвӑр халӑха чунтан хисеплени. Сире юрататӑпӑр хамӑр халӑха, чӗлхене. Ой, пахчи, сад пахчи, йӗри-тавра улмуҫҫи, йӗри-тавра улмуҫҫи те пирӗн ялсен чун уҫҫи. Шӑл ыратни мӗн тери тертлентернине пирӗнтен кашниех пӗлет пулӗ. Кунта вара пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑр патне кайни пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти водопровод урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра Дентамед стоматологи клиникин ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Дентамед клиникӑра стоматологи енӗпе тума пултарайман ӗҫ те ҫук. Кунта шӑлсене юсама та, лартма та пулать. Пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвне вара кашниех пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах илме пултарать. Дентамедӑн пӗрремӗш офисӗ Шупашкарта 14 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Паян вӗсен шучӗ виҫҫе ҫитрӗ. Два, один, Пирӗн клиникӑра ултӑ кабинет, ултӑ лечебный кабинет. Эпир кунта хирургическое пулӑшу паратпӑр, терапевтическое терапия енчен пулӑшу паратпӑр, ортодонти енчен. Уйрӑмах палӑртса хӑварас килет, пирӗн клиникӑра профилактик, гигиенист ӗҫлет. Тухтӑрсем асӑрхаттарнӑ тӑрӑх шӑлсене ҫур ҫултан тӗрӗслесе тӑмалла. Дентамед клиникӑра вара кун валли мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кашни офисрах лаборатори, пысӑк пахалӑхлӑ оборудовани, виҫӗ виҫеллӗ томограф тата ытти те. Чи кирли вара шӑла ыраттармасӑр сиплеме пултаракан тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем. Кунта ҫавӑн пекех ҫамрӑк специалистсем валли вӗрентӳ центрӗ пулать. Вӗсене эпир хамӑрӑн пуян ӗҫ опычӗпе паллаштарма хатӗр. Пирӗн пациентсем валли мӗн пур условисем пӑхса хӑварнӑ. Кашниех пирӗн пата килсе хӑйӗн шӑлӗсене кӗске вӑхӑтра юсама пултарӗ. Чи кирли вара эпир хамӑр пациентсене питӗ юрататпӑр, ҫавӑнпа та ӗҫе тӗплӗн тума тӑрӑшатпӑр. Дентамед пӗтӗм тӗнчери стоматологи стандарчӗн пӗрлешӗвӗпе чылай ҫул тачӑ ҫыхӑну тытать. Ахальтен мар чикӗ лешӗнчи экспертсем те Чӑваш Енри клиникӑна пысӑк хак параҫҫӗ.